Tha sgiobair agus sgiobair. Ah, dè nì mi dhut? A bheil sinn a' seòladh an-diugh? Ah, fuirich mionaid. Tagh aon. Chan eil. Booking an canteen! Ò, dè tha dol a dh'fhaighinn? Ò, dìosg! Ò, tha dìosg aca gu dùdair math.